Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн президент Бибылты Анатоли уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн бакодта бӕрӕгбонон лӕвар, фӕхуыдта сӕ паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концертмӕ. Ансамблы артисттӕ сценӕйыл равдыстой аив номыртӕ ирон адӕмы националон кафты культурӕ. Ансамблы нӕлгоймӕгты хоры сӕххӕстгонд зарджытӕ ӕмӕ декорацитӕ сценӕмӕкӕсджытӕ хуыдтой нырыккон рагон дугмӕ ӕмӕ сын ӕвдыстой ирон адӕмы истори кафты руаджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамблы архайдӕн алыхатт дӕр аргъгӕнӕг сты сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ кӕд залы бадджытӕй алчи нӕ зоны ирон националон культурӕ, уӕддӕр артистты аив бакаст ӕмӕ сӕ курдиат алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууагътой ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Хотелось выразить благодарность. Концерт потрясающий. Просто слов нет. Невероятные эмоции вызывает. Очень давно хотела поспать, посмотреть вот, вот этот культурный обмен, вот традиции в концерте описаны. Даже не зная языка, все ясно, понятно. Вообще очень понравился концерт, потрясающий. Концерт очень красивый, вообще понравился. У нас даже такого как бы нету. Был на концертах, но мне этот из всех концертов больше всего понравился. Вообще очень хороший. Эмоций много осталось. Концерт просто замечательный. Спасибо большое за организацию такого масштабного, красивого, красочного представления «Симд». Это одно из самых главных, наверное, таких визитных карточек Южной Осетии. И я очень рада, что нам удалось его увидеть. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, цыппӕрӕм гвардион базӕйы ӕфсӕддонтӕ, арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы минӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.